Guntingnya di mana? Jadi hari ini guys, unboxing keyboard baru. Bye bye. Ini keyboard Logitech Prodigy Z213. Belinya di Tokopedia. Date ini juga Logitech tapi nggak enak banget. Kenapa nggak enaknya ini? Karena nggak clicky sama. That's mine. Ya I know it's yours, but menurut I nggak enak. Karena ini nggak enak. Ini bukan buat gamer ya, gitu. Emang bedanya apa sih, Mola? Keycapnya lebih tebal, itu bisa dicopot. Apanya yang bisa dicopot? Keycap ini key ini. Dia itu yang ini ada RGB lightnya. Dia itu lebih lengkap. Apa namanya? Kayak ada pause buttonnya di sininya, di ini dia itu lebih besar, dia ada wrist restnya. Ini keyboardnya guys. Kayak mesin tik ya? Itu ini tempat hanya. Nah ini. Oh ya. Lala. Ini keren nih keyboardnya mana nih? Guys, keren kan? Katanya bagus kalau yang baru jadi gamer. Dia itu mau yang murah. Suaranya guys. Bye bye. Perfect. Oh my god, this is awesome. Wow, itu guys RGB lightnya keren guys. Ini kalau nggak salah bukan mechanical keyboard ya, ini rubber dome gitu. Kalau di dalamnya nggak berani buka sih. Oh ini masih ada. Rubber dome, aduh, ini. Dia itu kalau yang tadi itu kayak kecil gitu kan, dia itu padat kayak gini nih kayak keyboard. Kalau ini ada kliki soundnya sama kayak kepisah gitu. Jadi ini kayak ditebel gitu lebih enak gitu kalau diklik. Tuh ada 2 Windows button. Udah itu coba kita plug in lagi. Katanya ada gaming software untuk control ininya. Apa namanya? Apa sih? Untuk RGB-nya. Tuh game mode, ini ada game mode, ada caps lock, ada scroll lock, thumb lock. Dan itu perbedaannya itu ada ininya, ada pause buttonnya di sini. Udah itu ini ada reverse, udah itu ada volume, ada mute mic. Yeah, that's it. Okay guys, that's it. Itu untuk reviewnya. Bye bye.